morai dibole Muslim manu para hi tai Christian hua karne yate jago mari kena pura niche tak hoina nari khan bi olai kena rakhi dia la manu ekta jinda hoi kena etia sabi pura jungle hoi kena ase. Church bi khali, tate tina bi bhangi na ase. So, church tu etu ase. So, morom. Hi, sob ke Jisu Krista morom salam janai di ase. Apuni khan para thumbnail te dikha nishina, aji laga video tu koile history nishina, aru etu logot ekdam asurit ekta, aru apuna laga help lagia la ekta ase de. Etu para kiman manu video sai ase, skip nakuri dibi, aru ki ase koina bhabna nakuribi. Especially etia moi yate Dimapur osor te ase, etu Sema Busti ase, JKH village na, tate ahi kena ase, Dimapur para 6 kilometer enika dur te ase de, tate pongji na ase. Yate apuna khan dikhi pai ase, yate baba ekta ghumai na ase. Hoi, takhan miya manu Muslim ase, hoile bi takhan poila para takhan Christianity loi kena pastor kuri thaka laga jivan ekta. Aru church ekta bi cholai kena thaka tu koile, tai bimar hoi jai na church tu etia pura jungle jungle hoi jai kena ase. Aru biswasi manu khan bi tate harai jai na ase. Kile tai laga miya manu khan, Muslim manu khan logote tai tani kena enika Isor osor te ani thaka tu tai bimar hoi kena 3 years bisna te ghumai ja para etia tu church tu pura jungle hoi jai na ase. To etia moi tai la ghor te punchi na ase. Etu tai la chokra ase. Tai laga bimar aru tai laga testimony hunise koile tu koile bishi bhoi khala ekta ase. Manu para tai ke morai dibole Muslim manu para hi tai Christian hua karne yate jago mari kena pura niche tak hoina nari khan bi olai kena rakhi dia la manu ekta jinda hoi kena etia tai 80 plus hoi jaise. To tai etia bisna te tahan la halat ghor family tu koile bishi dukh thaka ekta etia tahan treatment kuri kuri na napara laga situation ekta te ahi ase. Etu para moi yate pongja laga ase. Eni pongja la nohoi kena apuna khan etu moi first koi di ase. Etu para baba laga dukh aru tahan laga dukh tu koile bimari ki ase etu chokra para share kuribo. Etu karne apuni para he naam ki ase aru baba bi exact sal tu kiman hoise ekta ekta kurina aste para tahan ke koi dibi kile koile tahan para he apuni duijon ke madad kuribole ase de. Etu karne apuna laga family laga problems aru baba laga bimar tu ki ase etu koi dibi de. Isor naam te sobke salam janai ase. Moi laga naam tu Romo Tali aru moi la baba laga naam tu Samsuddin ase. Aru baba tu 1993 para Isor ke janise. Jana pisate tai tu 2022 tok tai Isor la kam kurise, pastor kurise. To etu nokora age te tai jitia Isor ke janise, etu time te manu para tai ke morai dibole bishi koshish kurise, pet nari khan bi ulai dise, bishi kati dise tai ke. Hoile bi Isor para baba ke bachai kena rakhise, aru tai 22 years tai Isor kam kurise, enika ministry te beraise, enika hoi kena 2022 last para loi kena baba tu bemar hoi jaise, sugar hoi jaise. Hoa pisate aji 3 sal adha hoi jaise. To etu bhitor te bishi bemar hoi jaise. Aru treatment kuri kuri kena tu moi khan napara hoi jaise. Bishi dukh pai ase ami khan la ghor te bi. Moi kiman pari thake iman moi baba ke treatment kuri dise. Aru etu upor te aru chokra khan bi ase baba laga, moi la dada khan ase. To moi khan Christian hoi jaise etu nimite. Dada khan bi kun bi moi khan ke nasai, aha bi nahe, ami khan Christian hoise koi kena. Hoile bi ami ki pare etu loi kena baba ke ekdom treatment kuri kuri kena 3 sal adha hoi jaise. Etia moi khan para ekdom napara hoi jaise, bishi dukh hoi jaise. To ami khan bishi dukh pai kena etia bohi ase, baba laga dawai bi khotom hoi jaise. Etia baba ke treatment kuribole bi ami khan iman kiba nai, kuribole napara hoi jaise. To baba tu etia bisna te bohi jaise. To moi apni khan ke request kuri ase, baba nimite apni khan prarthana kuri dibi, morom para baba nimite prarthana kuri dibi. Aru apni khan jodi parise koile 5 taka, 10 taka hoile bi morom para baba ke modot korise koile to bishi khushi hobo. Apni khan ke etu olop chutu ekta history apni khan ke koi di ase, baba laga kahani tu. Apni khan sob ke Isor laga naam para Jai Masih. Acha, aru baba la bimar tu asol ki ase? Diabetes, komjori. Ase. Hoi. Tai etia tu khabole aru berabole napare na? Napare. Apuni para uthai de. Hoi. Aru family te kun kun thaki ase etia? Family te ama ase, moi laga maiki ase, aru tinta bacha ase. Apni la tinta bacha ase. Hoi. Aru ama tu, ama bi bimar ase? Ama bi bemar ase. Tai bi kineka ase? Tai bi, tai berabole bi theng khan bikhai, khabole napare, bisna te giri thake. Enika bemar hoi kena bohi ase tai bi. Acha, to ghor manu sob bimar ase, apuni kineka bahar te jai na kam kuribo pare na kuribo pare ase nai? Etia tu olop 3 mohina nisina hoise, moi kam kuribole napare. Kam kuribo napare. Hoi, baba ama ke sai kena aru Ifale ifale kam paise koile to kuri thake. Aru napaile to itu ki pai itu loi kena he nimok bhat hoile bi itu loi kena khai ase, baba khan ke sai ase. Acha, acha. To ite bosti manu khan para hoile bi bishi modot kurise na apna khan ke na? Hoi, bishi modot kurise, bosti manu bishi modot kurise. Napara hoi jaise. Napara hoi jaise. Ekjon duijon para modot kura to nohobo, ami khan sob mili se koile he uthabole pare laga ase. Etu para aji tahan la dukh to apna khan ke loi kena aha laga to ase de. Aru ite tai baba para asol to kha loa karne tai ke ki khilai? Tai ke bhat olop olop khai thake aru etu protein khan ani kena rakhi disile. Etu bi khotom hoise. Etia to khabole napare. Aru bathroom khan jabo, toilet khan jabo bole apni uthai na loi jai? Uthai kena loi jabo lage. To hoile to apni tai bimar hoina 3 years hoi ase, bishi bhag ghor te bohise na? Moi ghor te ase, 3 years pura to ghor te ase. Kot bi ula. Kinika ase tate Assam te apni dukan bi khulise koise? Hoi. To etu la condition khan bi apni kinika ase tate? Hoi. Manu khan para apni ke bishi bhag to bole Christian hoise bole manu sabole bi mon nathake hoi jai. To kinika apni etu situation to face kurina ase ekbar koi dibo. Etu eneka ase, ami khan Isor jani loa piche te to ki ki hoile bi ekta to kuri kena khabole lage. To moi dukan bi kurise, hotel khulise, manu nahe hotel te. Aru chapal laga dukan khulise, etu bi manu nahe. Din te 100 bi bikri kuribole napare. Aru etu chana motor etu khan bi bikri kurise, etu bi manu ahi kena nakhai. To eneka hoi kena situation bishi moi khan problem kurise. Ki kore, ekta bi manu bi nahe, sell bi kuribole napare, sobji khan bi bikri kurise, etu bi manu nakine, kunba kunba. Hoile bi bahar jaga te to bole Christian ekta hoise koile to bishi dushman nisna feel kore. Hoile bi moi kobole mon jaga to Christian howa to manu ke dushman kobole kura na nohoi de, hoile bi Isor ke receive kura to ase. To tahan etu Jisu ke receive kura karne tahan la family bishi dukh pa to moi khan dikhi pai ase. Etia moi khan etia yate Nagaland te bohi ase. Ami khan para tahan ke modot nakurise koile to tahan to etia eku rasta nai. Nijor la jaga te bi khorabo napare. Aru moi khan para bi tahan ke modot nakurise koile to tahan to hoile bishi mon dukh ekta ase. Prosong din tak bi tai murise koile to tai laga dead body kote phelabo na koina bishi mon dukh para baba to ena thaki jabo ase. Hoile bi church manu khan ahi kena, pastor khan ahi kena chinta nakuribi. Eneka tai ke purana rakhi dia piche tai la mon dangor hola tu etu moikhan huni pai ase. Etu para aji tai la problems apni osor te loi jai ase. Moi apni khan ke etu baba laga pet khan bi kena ase. Tai bi eku kotha kobole paribo naparibo etu ekbar dekhai dibo. Baba, apni para eku yate hazar hazar manu sai ase. Isor jana manu khan para bi sai ase. Modot kuribole mon ja khan bi sai ase. To etu khan opor te apni ki kobole mon ase? Kobo. Ki kobole mon jai eni kobi, eku nai. Mon dangor kuribi, kobi. Moi to kobole eku nohoi, Allah Isor morom para ami ke prarthana lage. Ami to mon to ase aru Isor kam olop solop koribo paribo naki. Itu karone gaote komjuri ase, cholibo napare, hatibo napare. Kotha bi ami bhal para clear kori kobo napare. Holo apni khan prarthana korile mor eku nalage, khali prarthana korile moi aru olop din Isor logote thaki jaboloi mon ase. Apuni Isor kam kura time te kineka dukh pai na ase, yate hoile bi kobo paribo? Isor kam. Poila Isor kora kam to manu to bishi ghina korise, gali bi dise, etu hingsa para mari dise, aru ami sathi ekta ke morai dise, moi ke pet kati dise, kati di girai rakhise, moribole asile, holo Isor para bachai rakhise. Okay. Etia apuni para cholai thaka church to jungle olai kena ase. Apuni etu nimite kineka bhabna kuri ase? Etu hodai bhabna kuri thake, keneka koribo, ki koribo, Isor olop moi ke bhal korile, olop din church tu olop din chai jabo parile ekdom bishi bhal asile, mon to shanti hobole asile. Kiman manu atma ke bachaise apuni para etu church te? Manu to bishi ase. Bishi ase. Aru miya manu bishi thakise, aru kunba harise, morise, eneka ase. Kiman manu nisina thakise kobo paribo? Church manu khan? Church manu khan ami logote sob milai thakisile 24. 24 na? Acha. To moikhan to sob morise, bishi morise. Acha, acha. To kotha to huni pai ase, baba para ki koi ase, tai pastor kam kurina 20 years na? 20 years kam kurina tai manu bishi miya manu khan bachai na rakhi laga. To etia tai etu halat ase, tai la kotha bi tai eku nalage, tai ke prarthana kuri dibi koi ase. Tai aro bhal kurina Isor la kam kuribole mon jai koi ase. Aro kuntu church tai para kam kuri thakishe, etu nimite tai bishi chinta kuri ase koise. Etu para yate viewers khan kiman jon ase, moikhan video share kuri dibi, tai karne prarthana bi modot kuribi, aro lage koile tai thaka la jaga te, etia Dimapur osor te ase, to tate bi tai ke bi log kuribo pare de. Etu para chance ekta etia moikhan sob mili kena tai ke uthai dibole laga etu ekta ase. Kile tai iman Isor kam kurina ahi kena tai etia ena condition dekha toh hoile bishi mon dukh ekta ase. Etu para ami khan sob mili kena tai ke la family karne modot kuri ase toh bishi blessing ekta aru tahan bi mon khushi ekta hobo ni koina etu laga video loina ahi ase. So thank you and God bless you. Aru moi etu last ekta koi di ase, charity scanner ekta di ase, etu moi lagai ase, etu di kena ase. Tahan la toh normal account ase, etu para limit cross hoi jabo. Etu para moi la di kena ase. Apna khan kiman pare 1 taka 2 taka loi kena etu patai shole toh tai khan ke punjibole ase de. Etu para joldi etu laga rukhi thakibo. So Apna sob ke to request kuri ase, prarthana yad kuri dibi. So thank you and God bless you. See you in the next video. Bye bye. Moi etia pastor para kuri thaka laga church te pongji na ase. Apuna ke dekhai dibo de. Sabi pura jungle hoina ase. Church bi khali, tate tina bi bhangi na ase. Church la surrounding tu enika ase de. Oh. So, church tu etu ase. Upor khuli sabo naki. So, morom hi morom ase. Tina khan sob uri jaise. Tahan yate age te kowa toh 24 na kiman manu khan thakise koi ase. So, pastor harai jabra, tai bimar hoi jabra. Cholabole manu thaki na, tai khan dukh pai ase. Morom ase de. So, pura church la bahar bi. So, church la condition enika ase, pura jungle ulai ase. Iman bhal para banaise hoile bi pastor bimar hoi jabra church cholabole napari na thaki ase.